Ech fannen als eng Ekipp, déi nei am Championnat ass, déi an der drëtter Divisioun spillt, hutt der Mamer d'Liewen extrem, extrem schwéier gemaach. Wéi laang spillt der elo schonn esou zesummen? Well dat ass jo net eréischt säit dëser Saison. Jo, also et ass, et ass ongeféier, kann ee sou zwee, dräi Joer esou soen ongeféier. Mat de Cadetten hu mer halt ugefaangen. Do hu mer an der zweeter Divisioun ugefaangen, si mer esou zesummen an déi éischt gaang, éischt gutt. Waart Iech bewosst virun der Saison, datt der esou gutt gifft spillen, och datt der am Championnat esou wäit uewe sidd? Nee, also mir hunn eis scho geduecht, et wär e bëssi sou Cadet-méisseg, well et jo nach an der drëtter Divisioun ass, hat mer jo scho e bëssi geduecht, et wär e bëssi liicht. An jo, an der Coupe, jo, mir fannen, et war net schlecht, mir haten gutt Matcher. Jo, nächst Joer geet weider. Jo. Ass dat do elo e richtegen Test? Esou eng eng Ekipp wéi Mamer, déi säit éiweg an der éischter Divisioun spillt, an dir als nei Ekipp, déi gesitt, dir sidd ee Gol méi schlecht an déi probéiert och mat Fussball ze spillen. Jo, jo, dat dat war wierklech en krassen Test. Also Mamer ass wierklech esou, kann ee soen, ee vun de beschten an der éischter Divisioun an géint esou eng Ekipp nëmmen 1, 0 ze verléieren ass wierklech ganz gutt bei eis. Dat ass zemools fir eis, mir si jo alleguerte jonk a sou weider, dat ass wierklech gutt.